পয়লানো যতন খাকাহাম তিনি কাইসা মিয়া কাতিরাম ভিলেজ কমিটি ও জয়निंग program o ang je speech rimani chakma hodano tui abono clarification nani taisa clarification nani bagai ang nongni buskang ma phaika miya je ang speech o je samani de koikdin age council of Tripura sa hoda aborok ni je borok je khorangti samani parbatto Chattogram ni no tui abono khanawi no ang saka kisu kisu ta jata samono bo tabo te Gondochara ekai tai West district ni Jarul Basai ba kubang no jagao je chakma hodani borok je engnani pai tongo ni je samani okok samano rugui kebni kono hodani bo khawo hoyto abo khaw nangai mankhana ga aboni bagai ang sanai nayo ang jeta miya je kok samani obono ang rosainaka karon ang kono hodani ba kono dofani against saya jeta ang kisa kubui abono na sairika abono tui jodi kebni khaw nang tongkai ang sanai sorry ekakai ang ani kok miya je speech je samani kaisa chakma hodano tui ang abono rosainaka ang khakhlayo jara omono tui jara khanangi tongnai omono tui jara bukhawo dui tongnai ebong bukha somoi tongnai borok clearongane tai ang thinango o chakmani isuno tui ba o chakmarong ni korno tui ang saglak hoyto buini samano batai reference khaiglak ang khakhlayo je abono je miya je Katiram village committee o je 111 পরিবার জয়निंग program o kisisa je ang mane 1 minute ni bokom je chakma hodano tui parbato Chattogram ni chakmarong ni je yango hapai mane no tui je kisata je samani obonono ang rosainaka ani je speech na ang rosainaka eka ang khakhlayo je chakma hodani bororok jodi khanangai tongkai ba oino kebo kono bororok jodi rosai mane omono tui khanangai tongkhang kekai ang sanai sori ang ani boktoibono rosainaka ang khakhlayo aboni baban ba bor clear ngai thangane jotono na hambai।